yezmer. Aṭas aya mi tumneḍ s Lmasiḥ? Aṭas aya. Amek tumneḍ s Lmasiḥ? Umneɣ, voilà, tuɣa-yi, meqbel, isem-is meqbel ad konvertiɣ, sɛiɣ kan, tella lḥaǧa deg-i, nekk taya, mi ur ẓriɣ d acu-tt. Akkenni, même deg winat, même deg ass akka d lǧemɛa, deg ass n lǧemɛa, amek akka i ttḥussuɣ iman-iw, ḥezneɣ, amek akka i ttaḍeṭ yakk, ttafeɣ akk iman-iw deg ass akka, surtout ma sɛeddaɣ akken taẓallit-nni n lǧemɛa, ttafeɣ iman-iw. Après, akkenni, asmi kecmeɣ lɛesker, voilà, lliɣ deg wirat di Wergla. Di Wergla, yella yiwen lefrère, qqaren-as Ǧamal Belmehdi. Iba lefrère-nni, yezdeɣ din deg wirat deg Wergla. Ǧamal Belmehdi-agi, seg-agi sɣur-neɣ seg tmurt n Leqbayel. Taddart-agi. Taddart-agi. Après, yezdeɣ din s twacult-is di Wergla. Twacult-nnes, akked twacult-nnes. Di Wergla. Après, ssneɣ-t akka d akki, mi ur nemxalaḍ ara mliḥ. Ur nemxalaḍ ara, ṣaḥit, ṣaḥit, axir, axir. Après, dinna, nemyeqrab, asmi d-mlaleɣ yid-s, nemyussan, nettemlili akken dinna. Après, ccɣel, tella ayen isem-is, tella-d gar-aneɣ leḥmala, amek akken, nettemsefham bien, akked. Après, selkeɣ-d lɛesker-iw. Amek i d-tella gar-awen, yeɛni, leḥmala? Yella kra n cchada i d-yefka telha, neɣ yella wacu i k-d-yenna, neɣ Yella tuɣ, mazal tuɣ, Ǧamal tuɣ ɛad yumen imiren. Tuɣ ɛad. Après, mi d-ffɣeɣ si lɛesker akkenni, akkenni kra iseggasen, après Ǧamal, ama akkenni waḥed ɛamayen, neɣ acu akkenni. Ala, mačči ɛamayen. Qqimeɣ aseggas. Aseggas, Ǧamal yusa-d, iḥewwes-d fell-i dagi taddart. Netta imiren tuɣa-t ɛin deg lɛesker. Yekcem lɛesker. Après, dinna, isawal-iyi-d. Isawal-iyi-d akka, yettaru-yi-d tibratin akk. Mbeɛd, akkenni, ikemmel kra n wussan akkenni, yekfa-d lɛesker-nnes. Après, mi d-yuɣal, iruḥ-d ɣer daki, nemlal daki, nqeṣṣer akkenni, tuɣ ɛad yumen. Ami i yuɣal ar Wergla. Akken yesɛedda waqila waḥed aseggas di Wergla. Après, ikonverta. Ur teẓriḍ ara amek ikonverta, neɣ yella wacu, yella wi s-ibeccren, yella wi s-yefkan taktabt, yella D gma-s, Kamal. Kamal, d Kamal i s-ihedṛen ɣef Lmasiḥ. Après yumen. Mi yumen Ǧamal, yusa-d ɣer taddart, yewwi-d les évangiles. Yewwi-d les évangiles. Iferq-aɣ-d akk les évangiles. Iferq-aɣ-d akk les évangiles. Mbeɛd, qqareɣ, yewwi-d l'évangile selon Luc. Qqareɣ-tt akken, en français, nekk lfransi xuṣṣeɣ. Qqareɣ mi ur fehhmeɣ ara. Dinna, yusa-d akka Ǧamal, ikemmel yewwi-d les évangiles, tayeḍ tikkelt mi d-yuɣal. Neqqim akka di yiwet n lqahwa daki di taddart. Ad nettqeṣṣir, nsers-d akk les évangiles-nni, ad neqqar les évangiles, ad nettqeṣṣir ɣef Lmasiḥ, acu n lferḥ, acu n, ur nḥar ara akk deg wiyaḍ di medden-nni, isem-is kan yellan di lqahwa-nni, akk. Ccɣel, nella kan weḥd-neɣ dinna, ur nḥar ara akk deg wiyaḍ-nni. Tura nniɣ-as i Ǧamal, nniɣ-as, Ǧamal, nṣubb ad nelḥu cwiya. Après nelḥa. Nelḥa mi qqaren-as Sukkus. Ukessar yella, telbeḥt. Ma teffɣeḍ kan seg Amkan-agi yella di taddart, d berra taddart. Di taddart. Ih, yeffeɣ cwiya i taddart. Après, ad tqeṣṣer ak Ǧamal, neṭqeɣ-d, nniɣ-as, Ǧamal, nniɣ-as, ḥemmleɣ Sidna Ɛisa. Nniɣ-as ḥemmleɣ. Après, dinna, isem-is, yiwet n tezmert fell-i, acu n lferḥ-nni, acu n La paix, ters fell-ak lehna. Yiwet n lehna tameqqrant. Yiwen n lferḥ incroyable. Après, syenna, nuɣal-d. Toujours lhedra, wala, isem-is, Sidna Ɛisa, isem-is, ccɣel am akken, bɣiɣ ad fkeɣ kan si lferḥ aya. Ccɣel, ad nleḥḥu. Ad nleḥḥu, mi d-niweḍ ɣer lqahwa, nebda kan cwiya di berra, di lqahwa. Après, nefreq. Ad leḥḥuɣ, ad leḥḥuɣ, mi ad ruḥeɣ ɣer uxxam. Ad leḥḥuɣ ccɣel, d afga d tafga. Ccɣel, tasirfi kan, isem-is, kulci ibeddel, kulci. Tertaḥeḍ, tferḥeḍ, rtaḥeɣ, ters fell-ak lehna. Bien. Sinon, leḥḥuɣ. Yuɣal-d uxxam, tma, syin i d-ikumaṣa, isem-is, qqareɣ la Bible mliḥ, fehmeɣ-tt akken ilaq. Après dinna, ayen ɣef ttḥewwiseɣ akken zik, ass-nni i d-mlaleɣ akid-s. D acu ɣef telliḍ tettḥewwiseḍ zik? Ttḥewwiseɣ ɣef lehna, xaṭer yal amdan yesɛa uguren. Amdan yettḥewwis ɣef lehna, yettḥewwis ad yili yal ass, yal ass yesɛa lferḥ, yesɛa lehna, yesɛa, Donc, ass-nni tḥusseḍ tekkes fell-ak taɛkumt. Tekkes fell-i taɛkumt. Après, akken, isem-is imdanen akka, ccɣel, llan wid sɛiɣ kayen, isem-is, akka, les difficultés akka, ssin. Uɣaleɣ, isem-is, imdanen-nni, ḥemmleɣ-ten. Uɣalen ccɣel, xas akken yella kra yellan, yella mi ttsamaḥeɣ-asen, ur sen-ttaṭṭaf ara, isem-is, cceḥna. Ccɣel, ur sɛiɣ ara akk ayen, isem-is, seg imiren ur sɛiɣ akk cceḥna, ur sɛiɣ, toujours di lferḥ i lliɣ. Après, isem-is daɣen, même deg uxxam am akken, ufiɣ lehna, ufiɣ lehna, même axxam irkel, ufan bien, irkel lehna, irkel. Sasa, acḥal n tikwal akka, ṭṭfeɣ ɣir la Bible, aya, heddreɣ-asen-d. Ttḥessisen-ak-d akka deg uxxam ad asen-theddreḍ ɣef Lmasiḥ? Ttḥessisen-d. Ttḥessisen-d. Ur d-temlaleḍ ara uguren ibedden? Si, mlaleɣ-d uguren. Mlaleɣ-d uguren, akked gma, ihedder-iyi-d ɣef Ɣef le Coran, xaṭer tebɣiḍ, d ineslem, yettẓalla? D ineslem, ihedder-d akka ɣef le Coran. Mais toujours nesɛa akka ayen isem-is, nesɛa wayen, imir nekkini, nekkini, ur ttzeɛɛafeɣ ara, neɣ ur ssaraɣ ara s winat, mi ẓriɣ acu ttmuqaleɣ-as, ihedder-iyi-d akka, yeqqar belli la Bible tettbiḥ ara, irkelli qqar-as d lekdeb, tettbiḥ ara. Qqareɣ-as ayaki d ayen i yeɛnan waḥed nekkini, ur nettxil ara isem-is, Ur yexdim ara fell-ak akka les pressions i wakken ad teffɣeḍ seg ubrid-nni, neɣ yeqqar-ak-d kan, yeqqar-ak-d kan akka belli s uḥerref, s wawal kan, neɣ yella wacu yexdem i wakken ad taxreḍ i ubrid n Ɛisa Lmasiḥ? Non. C'est bon. Axaṭer ur yezmir ara ad yexdem ayen isem-is, mačči, ur yezmir ara ad yeḥreṣ i wakken ad as-anfeɣ i ubrid-agi. Ihedder-iyi-d akka, tikwal akka yettmuddi-d ayen isem-is, isem-is, Taktabin. Taktabt n Lqur'an, i wakken, iban acḥal n tikkal qqareɣ-tt akka, imi, Anect ur k-yeǧǧi ara ad tugadeḍ ɣef liman-inek, ɣef, Yeǧǧi ara. Amek tkemmel teswiɛt syin ar din, mbeɛd tkemmleḍ tikli n l'église, tettwaɣeḍseḍ? En 2004, nruḥ ar Wehran. Après dinna, Truḥem pour une rencontre, temlalem atmaten, ccɣel i ken-yewwin? Meɛruḍ ar dinna, yella unejmuɛ dinna. Anejmuɛ n watmaten imasiḥiyen. Watmaten. Après, u meqṣud-it ara i wakken ad nettwaɣḍes. Baɛd niweḍ ɣer dinna, voilà. Hedren-aɣ-d ɣef win isem-is, anwa i yebɣan ad yettwaɣḍes, ben, nbedd, nbedd. Nettwaɣḍes. Iseggasen ar ass-a, tkemmleḍ deg ubrid n Lmasiḥ, tettedduḍ ar l'église, tettnejmaɛeḍ d watmaten, tettẓallaḍ. Nettẓalla, nettnejmaɛ, toujours akked Lmasiḥ, alamma taggara. D acu ara sen-tiniḍ i watmaten yellan ur ssinen ara Lmasiḥ, i watmaten n tmurt n Leqbayel neɣ n tmurt n Lezzayer, neɣ ladɣa n tmura-agi inselmen merra, d acu ara sen-tiniḍ? Est-ce que tesɛiḍ un message, tabrat akka ad asen-tessiwḍeḍ awal? Yella, voilà, ad sen-iniɣ, qellbet ɣef Lmasiḥ, axaṭer Lmasiḥ d abrid n leslak, d abrid, yis ad tafeḍ, yis ad afen tafat akked tudert. Axaṭer bla, netta kan i d abrid n leslak, ulac wayeḍ. Voilà, ad sen-iniɣ, ur stehzayet ara deg yiman-nwen, axaṭer yal yiwen, yal yiwen yiwi-d ad iḥewwes i wakken, axaṭer leslak n terwiḥt-is ɣlay mliḥ, mliḥ. I keččini ass-agi tzemreḍ ad teṭṭfeḍ leqsed, ad teffɣeḍ akka ar ubrid, ad tbecreḍ, ad tessiwḍeḍ awal-agi, ad tessiwḍeḍ awal n Lmasiḥ i imezdaɣ n tmurt? Ssiwḍeɣ s lferḥ, s lferḥ. Bla tigdi? Bla tigdi. Axaṭer wacu ad tgadeḍ, ad tgadeḍ ma yella txedmeḍ, isem-is, ayen ixuṣṣen, mi ayaki d ayen yessefraḥen Sidi Ṛebbi, ad tmuqleḍ ar Sidi Ṛebbi, ad tmuqleḍ ar lɛibad. Ayaki. Amin. Amin. Saḥit a Murad. Ṛebbi ad k-ibarek. Amin. Waki d gma-tneɣ Murad, toujours si tɣiwant n Draɛ Lmizan, i yellan di tama n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel. C'est notre frère Mourad de Draâ El Mizane, à quelques encablures de Tizi Ouzou, fief de la Kabylie, qui nous raconte sa vie en Christ, son témoignage de conversion.